Faatalofa atu Talofa Ola Radio Samoa i lenei foi taeao, malo le soifua manuia alo maia o tala o le Aso Faraile. Tele tupe maua mai sala o le faaaoga o le telefoni a o lo o ave le taavale. E le faatagaina le faaaoga o le telefoni ma ave le taavale i totonu o Niu Sila. Ma o lea e totogi ai le faasalaga tupe e $150 ma toesea demerit points e 20. I le tausaga e 2022, e 47,631 soligatulafono o le faaaoga o le telefoni ma ave le taavale, ma o lea na faamauina ai foi le sau ai o le silia ma le 6.9 miliona tupe maua. Ae savalivali mai le 2023, ua siitia i le 25.8% le toatele o avetaavale na maua ai, ma o le alu foi lea i luga o tupe maua, lea na sau ai le silia ma le 8.7 miliona. E le o se tala fiafia i leoleo ma e le o mafai ona faamanino mai po o faasalaga nei na faia e avetaavale ina ua faamalosia le Tulafono o le faasa ona faaaoga o le telefoni. Peitai a faatusa Niu Sila iā Ausetalia, e le o se faasalaga le $150, auā o lea e totogi le faasalaga tupe e $1,246 Niu Sila e le avetaavale Ausetalia. O lo o i ai fuafuaga ua tatau ona laugatasia faasalaga a Niu Sila ma Ausetalia, ma e tatau ona tuu atu i ai ma tagata e le o faia ni fusipau. O le vaai mamao a le kamupani telefoni a le Spark, o le mafai lea ona faaaoga o suiga faatekonolosi o le Artificial Intelligence po o le AI, e suia ai nisi o galuega o lo o faia nei e le aufaigaluega. O le ripoti faaletausaga a le Spark o le 2023, ripotia ai e tusa ma le 5,432 lana aufaigaluega. Ma o le ripoti lava lea e tasi o lo o sau ai ma fuafuaga o le sui tulaga e faiga nei faatekonolosi o le aufaigaluega. Maua e Talafou, o le taeao ananafi na talo ai le fonotaga a le Pulega ma le aufaigaluega, lea na taua e le Herald ua maualuga tele tupe alu o lo o alu i tagata galulue, faatusa i le faiga i tekonolosi o lo o vaavaai i ai. Tuufaatasia talo taeao e le o mautinoa pe toafia tagata galulue, lea o le a le toe i ai ni galuega ona o le fuafuaga ma le tala a le Spark, e le o mafai ona faalauiloa faalauaitele mai i tua ona o ni suiga o lo o faatalanoa muamua i totonu o le pisinisi ma ona tagata faigaluega. Ua sau i tua fuafuaga a le Pulega Nuu a Aukilani i le Auckland Council mo le faaalia o finagalo o tagata lautele i le mataupu o lo o talanoa ai le suia mai le vaiaso agai i le tailua vaiaso ma ao le lapisi. O lea e tai vaiaso ma ao le lapisi Aukilani peitai, o le fuafuaga ua tatala nei mo faatalanoaga e ono suia ai le tailua vaiaso, ma afai ae faataunuuina e amata aloaia mai ia Iulai 2026. O se fuafuaga ua fai mai ai ma le sui o le pulega le council, lea o lo o gafa ma lapisi Parul Sood, afai ai faigata i aiga toatele le suiga o le ao tailua vaiaso, o lo o mafai ona faatalosaga mo le isi bin lapisi po o le faatalosaga foi o le bin e lapoa atu lea e 240 lita. O le suiga o le aoina o le lapisi Aukilani, o se tasi o fuafuaga o lo o ogatasi ma le taumafai ia tuuitiitia le tele o le lapisi lafoai, e pei ona vaavaai i ai ia faaitiitia i le tusa ma le 32,000 tone i le tausaga. O le faiga o le tailua vaiaso ma ao le lapisi, o lea ua faia e le lata i le 20 councils i totonu o Niu Sila e aofia ai lea ma Kalaisetete, lea ua silia ma le 15 tausaga o fai. Tuufeanu se tasi o tamaitiiti aoga Palmerston North ananafi i vae o le taitai o le ACT David Seymour a o ia asia le laumua. A o sauni Seymour e tuumuli, o lea na saunia e fanau aoga o le Vryburg High School le haka e faamavae ai. Ma i ata ua salalau nei o lo o iloa ai le tuufeanu i ai o le tamaitiiti aoga i ona vae, a o tu ma matamata i le haka. Ae mai a Seymour, e na te le o amanaia tele ma e le o vaai foi i ai i se itū le lelei tau ina fai mai, masalo o le ova o le fiafia i le taimi o le haka. O lo o maua foi ata video na tapue, o lea na vave ane faiaoga ma tutū i le va o fanau o lo o faia le haka ma le itū o lo o tutula'i ai Seymour ma isi o le vasega o faiaoga faapea le pule aoga. Tala mulimuli, o le a talimalo Niu Sila i le vaiaso fou i le malaga mai o le Minisita o le Va i Fafo a Saina Wang Yi. Faamautinoa mai e le Minisita o le Va i Fafo a Niu Sila Winston Peters o fefaatauaiga i le va o Niu Sila ma Saina faapea faiga faapaaga o ni faiga o lo o penefiti uma ai atunuu e lua. Ma o mataupu foi o le a talanoaina i le asiasi mai o le Minisita i Fafo, o mataupu lava faava o Malo e aofia ai ma le atu Pasefika. O le toe oo mai ai o Yi, o lea faatoa ia toe asia lea o Niu Sila talu mai le isi ana faigamalaga i le 2017. Talanalo Radio Samoa, manuia lenei taeao.